Shalom les Koulam, אנחנו מתחילים את הפרשה Pikoudé. Bonjour à tous, nous commençons aujourd'hui la paracha de Pikoudé. Donc cette paracha est la 23e depuis le point des départs, c'est-à-dire des parachutes de Bereshit, de paracha depuis Bereshit. הפרשה הזאת היא 23 לפי הסדר של הפרשות אם נתחיל מבראשית, ובספר שמות שהוא הספר השני של החמישה חומשי תורה, הספר שמות שייך לאבא, זאת אומרת לאצילות. לכן הוא מתאר איך הפרצופים שנוצרו בשורש הזרע שלהם, כל הפרצופים מלאים האלו נוצרו בבסיס בתוך הכתר, בתוך העריך, בתוך הכתר. זה בא כל התורה היא מעתיק יומין. Bien que toute la Torah soit de Atik Yomin de l'ancien des temps, les parsoufim qui vont être émanés à partir de l'ordre des parachiotes qui sont les parachiotes de Shemot, du deuxième livre du Pentateuque. Alors bien sûr, le deuxième livre du Pentateuque est relié au deuxième parsouf qui est le parsouf de Abba. Abba, c'est-à-dire Atzilut la Chochma. Donc là, on va voir comment se déploie au fur et à mesure cette Atzilut et comment elle va sortir le monde du Tohu Bohu qui est l'exil d'Égypte symbolique, et comment ensuite ces parsoufim vont s'agencer et se répartir dans le lieu de la parole qui est le désert, le Midbar, et elles vont organiser la construction du temple symbolique portatif qui est le Mishkan, qui est le temple de l'esprit symbolique qui est partout et nulle part. Donc voilà, nous allons qui amène le tikkun de partout et de nulle part, puisque le Mishkan est passé par 42 étapes, dont nombre symbolique du tikkun d'ailleurs, et donc voilà, comme ça se manifeste. Alors bien sûr, à Parashat Hazot, Parashat Esrim Veshalosh mi Chamisha Chumshei Torah mi Bereshit, היא פרשה של ספר שני שהוא שמות שייך לאבא ואצילות, לכן היא מתארת איך נפתח העולם האצילות, אפילו שכל הפרצופים היוצאים מהאצילות, 12 פרצופים שיוצאים מהאצילות הם 12 שבטים, אבל בשורש שלהם הם נמצאים כשורש בתוך הכתר, בתוך הכתר זאת אומרת ספר בראשית. לכן בראשית כולל 12 פרצופים עצמו הגדולים שהם ה-12 פרשיות, וה-12 פרשיות של בראשית רומזים ל-12 פרצופים איך שהם בתוך הכתר, ואחר כך כשמגיעים לפרשיות האחרונות רואים שיש 12 פרצופים שיוצאים מאיזה פרצוף מיוחד, אוקיי? הפרשה שיעקב מתחתן עם רחל ולאה, ואז באותה הפרשה יוצאים כבר את הפרצופים, אז הפרצופים האלו הם כבר מזרע של הרוח שאמור לצאת כרוח של הרוח. זאת אומרת, יש בחינה אלוהית, אבל אחר כך הם עוברים בתוך האצילות, ואז מתגלים בתוך האצילות, אבל יש להם כולם שורש בכתר. והשורש שיש להם בכתר הוא שורש שהוא משתלשל מהאלוהות, אבל בשורש הכתרי
הכל, הפרצופים זה הכל רוח אלוהים חיים. Voilà. Alors, je dirais que tous les parsoufim, en fait, sont Ruach Elohim Hayim dans un premier temps, et un des parsoufim, parmi les parsoufim de Elohim Hayim, va sortir une deuxième sphère qui va s'appeler Ruach Miruach, et donc ce Ruach Miruach, avant de sortir, il est encore dans le sein même du Keter, et quand il va sortir en tant que Ruach Miruach extériorisé, alors bien sûr, là, ça va être ce qui va s'appeler le commencement du monde de Hatzilut. Voilà. Alors, à Parasha Klalit, il tachat à Bechina shel Hesed Dehod. Hesed Dehod, c'est les Hasadim, c'est à Hasadim, chez Yotzim Mehod, מעולם התיקון, עוד זה התיקון תמיד, אבל החסדים שיוצאים מעולם התיקון לפי סדר הפרשיות כ-54 פרשיות, אז זה החסד של עוד של מי? של אבא. החסד של עוד של אבא זה שמוליד אותה הפרשה נקראת פרשת פיקודי או פרשה 23. Alors donc la signification de cette paracha-là, qui est la paracha de Pikoudé, selon l'ordre de la Ishtalchelut, c'est-à-dire de la pyramide, enfin on pourrait dire plutôt l'architecture de la Torah, en partant de cette clé tanachique et en utilisant cette clé aussi avec la chokhma que Rabbi Abraham Aboulafia nous a transmise, alors bien sûr nous avons la signification dans la tête de ces sphiras, on pourrait dire, elle nous dépeint quelque chose qui se passe dans les chassadim ou dans le chesed de Hod. Hod, c'est la sphira du tikkun par excellence, de la construction du temple, de l'aménagement des travaux, l'assemblage des travaux du temple pour faire le temple, ou l'assemblage des travaux et l'assemblage des humanim, comment on dit ça, des artistes qui vont travailler dans l'art sacré de façon à construire ce qu'on appelle le tabernacle. Tabernacle qui est censé représenter la présence divine qui est partout et nulle part. Puisque le tabernacle a passé 42 étapes, ces 42 étapes sont symboliques de l'expression même du monde du tikkun. Alors bon, donc ce tabernacle-là va représenter cet espace sacré qui va passer d'espace en espace pour le sacraliser, qui est en fait le symbole de l'espace qui est partout et nulle part, quelque part. Voilà. C'est la dimension que nous lègue la Torah au travers de la transmission de cette paracha qui est à l'intérieur de la Torah, qui s'appelle Pikoudé. Alors maintenant, nous allons voir le nom précis qui est relié à Pikoudé, qui est HBR. Parmi les noms en 4 lettres, qu'on a dit, il y a 54 noms en 4 lettres qui sont tirés des lettres du Shem Mforash, qui portent 72 noms de Dieu en 3 lettres, et donc le nom 23, qui est lié à la paracha de Pikoudé, c'est HBR selon le Seder, l'ordre qu'a donné Rabbi Abraham Aboulafia dans son livre Chaye Olam Haba. Alors, ככה זה. אז יש לנו במפתח השם הקדוש, היוצא מהשם המפורש, בשמות מרובעים ולא משולשים, זאת אומרת לא בנויים עם 3 אותיות כמו שיש 72 אותיות, אז רואים שבכל זאת, לפי המפתח של רבי אבולעפיה בספר חיי עולם הבא, החותמת של השם המפורש נמצא בתוך הפרשיות התורה, כי אותו השם המפורש הוא, אפשר להגיד ככה, הוא החותמת של כל 5 חומשי תורה ביחד כולם. אז כל 5 חומשי תורה, 54 פרשיות, כוללים
54 שמות ב4 אותיות כל אחד, במקום שבשם המפורש אותם האותיות מסודרות ככה של 72 אותיות 72 שמות שכל אחד כולל 3 אותיות. אז ככה, אנחנו רואים את השם הזה, מה הוא? הוא נקרא הבאר. הבאר, הבאר, או aussi, או גם הבאר. או הבאר או הבאר. כמו הבאר מבאר, מבאר, אז אפשר לבאר כמו הבאר. טוב, אותו שם יוצא משם יוד ה' לה האמצעי מהשם הראשון של השמות משולשים, של השם המפורש, 72 שמות. הבית של הבאר יוצא מהבית של מבא, עוד פעם עוד אמצעי. האלף של הבאר יוצא מהאלף של שם למד אלף וו, והרש של הבאר יוצא מהרש של השם הרש ח'. אז רואים שפה רק אותיות אמצעיות יש בתוך השם הזה. אותיות אמצעיות, ממש זה סוד של הפרשה הזאת, היא למצוא את האמצע. לכן, אותו המשכן שאנחנו נלך לדבר עליו, מהו? הוא המקום האמצעי של כל דבר. הוא המקום האמצעי בתוך כדור הארץ, שזאת אומרת, הוא מסמל את הלב של העולם. וגם כן יש משכן בתוך הלב. זה אותו המשכן שבתוך הלב שלנו, שאנחנו צריכים למצוא כדי שהלב מתפתח גם עם למד בית תיבות שלו, כי נקרא חוכמת הלב. זה החוכמה של הלב. אז עכשיו אנחנו נתאר, pardon, סליחה, אני מתרגם בצרפתית. Donc, ce nom de Haber sort de 4 noms parmi les noms en 3 lettres. Le He central du Shem Yud He, le Bet central du Shem Mem Behe, Bet He, le Aleph central du Shem Lamed Aleph Vav, et le Resh central du Shem He Resh He Het. אז לכן, alors ainsi, ici, nous avons que des lettres intérieures, de Tor. זאת אומרת, le même midrash de Tor de milieu de mots, hein, central, donc le même Mishkan doit être, quand on parle de son achèvement dans cette paracha de Picoudé, hein, eh bien, justement, ce même Mishkan va être le lieu de la résidence dans l'intériorité de soi. La reine, c'est la raison pour laquelle il est formé rien que de Emsaet et Vot, c'est-à-dire de lettres centrales. Alors en fait, le nom de Habaer, on pourrait dire Haber, le puits dans lequel il y a l'eau, hein, qui est le premier miroir naturel, hein, l'eau, hein, et c'est le symbole de la vie, hein, dans le désert qui est le lieu où il n'y a rien. Hein, on cherche quoi? Qu'est-ce qu'on cherche? On cherche un puits. On cherche un puits. Or là, c'est dans le désert, précisément, qu'on va achever ce Mishkan et qu'on va compter tout ce qui est lié à ce Mishkan, et qu'à ce moment-là, on va faire la clarté sur pour trouver le principe de l'eau, de la vie dans ce désert. Et le désert est quoi? En symbolique dans toute la Torah, finalement ça s'appelle Midbar, pas pour rien. Midbar peut être lu comme Medaber, c'est les mêmes lettres en consonne,
donc ça voudrait dire le lieu de la parole. Alors dans le lieu de la parole, qui est le désert, dans le désert de soi même, dans le lieu où on a dépouillé tout de notre ego, eh bien on va trouver le centre de cela, qui va être le nom secret caché dans le dépouillement de cet ego, qui va être le nom de HBR. HBR, c'est le nom de Dieu qui est là comme un puits pour nous donner les eaux de la vie. Les eaux de la vie sont les eaux qu'on a rappelées, l'élixir de vie, les eaux qui sont là pour nous donner la vie éternelle en fait. Alors bien donc, on va comprendre que ce nom de HBR, il veut dire aussi Hevaer. Hevaer, ça veut dire il faut que tu rendes clair les choses pour ça. Si tu ne les as pas rendues claires en toi, tu ne pourras pas voir. Parce que y a plein d'illusions dans le désert. Hein. C'est pour ça qu'on a besoin d'eau, justement, de ne pas tomber dans toutes les illusions qu'on peut avoir dans le désert. Alors il faut justement, dans le lieu de la parole, hein, il est tellement vaste que tu dois faire toi-même le tri. Tu dois toi-même éclairer les choses, tu dois toi-même puiser aux eaux de la vie, et en même temps, après, là, autant les eaux sont claires, autant tu dois éclaircir les choses et éclaircir tout de ton être de façon à recevoir ces eaux de la vie. Alors voilà, donc ces eaux de la vie, tu vas les recevoir par les lettres centrales des 4 noms qu'on a dit, qui ont formé un 5e nom, et ce 5e nom, qui est la clé de la paracha, va être la clé de ta régénérescence. מארבע שמות והאותיות תוך שיש בארבעתם נוצר את הוא משתלשל את השם הזה, הבאר או הבאר, שזה השם שייך לפרשת פיקודי. זאת אומרת שאותו השם הוא יוצא מארבע תוך של 4 שמות, זה 4 השמות האלו בונים על ידי האותוך שלהם את אותו השם, שהוא השם חמישי, שייך לפרשה הזאת, שייך לפרשת פיקודי. אז מה עכשיו מאותו השם עוד אפשר להוציא אינפורמציה, ותבינו טוב, ותראו טוב איך האינפורמציה היא משתלשלת, שהבאר גמטריה ובאר גמטריה אור א'. אור א' זה האות הראשוני, אור פשוט, זה מה שיש מעבר למדבר או מקום שהוא רק מקום יכול להיות, כי אין סטטוס למדבר. אבל אם אתה מוצא הבאר בתוך המדבר, יש לך את המים חיים שנותנים לך, שהמקום של הדבר נותן לך כדי להתקיים ולהמשיך בתוך עולמו, מעל האגו ומעל כל האשליות שיש. ומי יהיה הבסיס של כל דבר הזה, זה יהיה המשכן. אז נתאר אחר מה זה המשכן ומה זה לפיקודי של המשכן. Okay. אז קודם כל, alors on va faire en français, le mot Evaer, qui sort de ces 4 lettres centrales des 4 noms qu'on a dit avant, ou ABR, le puits, ou alors l'éclaircissement, eh bien, on va voir comment il découle de source d'après la valeur numérique du nom même. Alors ce nom-là, sacré, allié à cette paracha de Pikoudé, est égal à 208. 208, mais ça nous rappelle quelque chose, ça, 208. D'abord déjà 208, mais c'est 8 fois le Shem Yud-Ke Vav-Ke. Oh, mais ça a peut-être un rapport avec le 8e roi. Oh, mais tiens, c'est égal à Yitzhak. Tiens, c'est bizarre, Yitzhak aussi, il y a une histoire de puits avec lui. Ah, c'est quand même curieux. Hein? Eh bien oui, c'est pas si curieux que ça. C'est la Torah.
c'est Or Aleph. C'est la lumière première primordiale. Le monde entier repose sur le sacrifice. Le sacrifice est le symbole d'Isaac. Il est une préfiguration messianique de par cette chose-là, de par le fait qu'il fait le sacrifice. Alors c'est fantastique. De là sort la lumière première. Et cette lumière première, ça va être la lumière qui va éclaircir. Et cette lumière qui va éclaircir, ça va être le Or Aleph, la lumière du Aleph. Et cette lumière qui va éclaircir, ça va être le BR, c'est-à-dire le puits qui donne les eaux de la vie, au-dessus duquel plane le souffle de Dieu. Voilà. Alors, voilà, bonne réflexion. Alors après, nous allons entamer la signification, enfin essayer de voir la signification du fameux terme picoudé. Alors c'est Élé picoudé. Alors Élé, hein, picoudé, c'est égal à... j'ose pas vous le dire. Harala. Les Rala Sheharim. Le Mishkan est une table de commande divine qui est donnée sur terre, qui existe à l'intérieur du cœur aussi, qui agit sur l'univers, et par nos bonnes actions, nous pouvons agir positivement sur l'univers. Et attention, il n'y a pas de Mishkan intérieur si l'action n'est pas positive sur l'univers, sur le monde qui vous entoure, sur tout ce qui est. Donc le Mishkan lui-même, qui est l'assemblée de toutes les Mishkan intérieurs qu'il peut y avoir, et qui va être une transmatérialisation, si on pourrait dire, de la faculté divine qui est en chacun, qui va apporter quelque chose pour construire ce tabernacle d'énergie divine, qui va se manifester après d'une manière plénipotentiaire sur Terre, mais avec un contrôle parfait pour exercer le contrôle sur la totalité de l'univers. Eh bien, c'est ça, le picoudé, et les picoudés. Et les picoudés, c'est Harala. Harala, c'est la clé de tous les langages. Il y a Rala Sheharim, il y a 231 portes, et Harala, c'est les 231 portes. Les 231 portes du verbe dans toutes les langues. 231 portes qui se manifestent d'une manière panim et d'une manière achor, c'est-à-dire d'une manière de face et d'une manière de dos, on pourrait dire, pour représenter les différentes actions du verbe divin dans les mondes. Quelquefois on le dénote, on le décode de face, des fois on ne le décode pas, alors ça nous est inconscient, on appelle ça de dos. Alors voilà, le grand secret de Élé picoudé, HaMishkan, Mishkan Haïdout. Alors bien sûr, picoudé tout seul, c'est 200. 200, on sait que c'est la valeur numérique de Aleph, plus Aleph Lamed, plus Aleph Lamed He, plus Aleph Lamed He Yud, plus Aleph Lamed He Yud Mem. Ce qui veut dire le nom de Elohim en forme pyramidale, comme ça. Aleph, Aleph Lamed He, Aleph Lamed He Yud, Aleph Lamed He Yud Mem. Ce qui fait 15 lettres en tout, et dans la valeur numérique va faire exactement 200 comme picoudé. Donc c'est à dire que dans ce Élé picoudé, dans ce voici le compte, hein, les comptes du tabernacle. Les comptes du tabernacle, c'est quoi? C'est que tous les comptes du tabernacle, tout ce qui concerne le tabernacle, c'est une transmatérialisation de l'énergie divine, et c'est Dieu qui donne à Moïse le mode pour opérer cette transmatérialisation de cette énergie divine, qui va être la table de commande ensuite de l'univers. Voilà. Alors, cette table de commande, elle existe aussi dans le cœur de chacun, où il y a un Mishkan symbolique, et à nous de construire ce Mishkan symbolique dans notre cœur, et à nous connecter avec le Mishkan qui est partout et nulle part dans le monde, puisqu'il symbolise le Tikkun, et le Tikkun va de monde en monde pour procéder au Tikkun à chaque monde qui a été brisé. Voilà. Alors, Ani Agid et Zebe Ivrit Arshav, parot de terre, Lo Imotam Amilim, Aval Ani Agin, à Élé picoudé,
המשכן הזה, האלי פיקודי בגמטריה זה הרלה. הרלה רומז להרלה שערים, שהם הבסיס של כל הצירופי אותיות שהם, אפשר להגיד, הבסיס של כל השפות, של כל הלשונות של העולם. ואותם ההרלה שערים הם גם הרלה שערים של פנים והרלה שערים של אחור. זאת אומרת, כשזה פנים, השפות מתגלים שאתה יכול להכיר אותם שהם יצאו מאותו השורש, כשזה מאחור אתה לא יכול להכיר אותם שהם יצאו ככה מהשורש. אז עכשיו כשאלה פיקודי לבד, זה בגמטריה 200. ו-200 זה הפירמידה של שם אלוהים, עם החמישה אותיות שכותבים ככה, א', א' למד, א' למד ה', א' למד ה' י', א' למד ה' י' מ' ומ', שזה סך הכל 15 אותיות. אז ה-15 אותיות האלו בגמטריה נקראים פירמידה של אלוהים, או ריבוע של אלוהים, לפי הטרמינולוגיה של מקובלים שקוראים ככה, והיו מקובלים קודם שקראו ככה, אוקיי? אז צריך לדעת שאותה הפירמידה היא בגמטריה 200, וזה המשכן. זאת אומרת, זה הפיקודי. זאת אומרת, הפיקודים האלו שעושים במשכן, זה פק. איך יוצא? קו די כיודו. זאת אומרת, זה איך היוצא הקו שהוא נותן לכל דבר די איך שצריך, ושהוא כיודו, זאת אומרת, הוא מתגלה כמו יוד שלו, כמו האות הכי קטן שיש. כמו האות הכי קטן שיש, הוא אחר כך גודל, ויכול להיות הנקודה בעיגול, ואחר כך הוא יכול להתפשט ולהיות כל העיגול. אז אותו דבר, האלה פיקודי הזה, זה כמו הפקידה שפוקדים כל מה שייך למשכן, ושאותו המשכן רומז להיפר ספייס, זאת אומרת מקום חלל שהוא בכל מקום, שהנקודה שלו נמצא בכל מקום, ואפשר להגיד ככה שהעיגול שלם נמצא בשום מקום. זאת אומרת, זה ההיפר ספייס. זה אפשר להגיד, בואו נקרא את זה הספייס קוונטי. וואלה. אז זאת אומרת, אותו המשכן מקבל, נכון, פוקדים אותו, ופוקדים כל מה שיש בו, אבל כל זה כדי להוריד כל עניין של תוכנית בניית המשכן, היא כדי להוריד לפי הפקודות שנתן בורא עולם למשה, איך להוריד את האנרגיה הרוחנית והאור העליון, איך להוריד אותו לעולם שלנו ולהשתמש אותו במקום שהוא אפילו מוגבל, אבל שאיפה שהוא רצה להגביל את עצמו, ולהיות בידינו, אם אנחנו ישרים וישרים בלב שלנו, את השלט שעל ידי זה אפשר לשלוט או לנהל את כל העולם כולו. וואלה. זה טבלה כמו טבלת שימוש כל העולם כולו. וואלה. Alors, הפסוק הוא ככה, אלה פיקודי המשכן, משכן העדות. אז פה בספר הזה הוא אומר, משכן גמטריה
Shema. Zot הסיבה שרשום פה אלה פיקודי המשכן, משכן, פעמיים משכן, למה? שמה של קריאת שחרית ושמה של ערבית. זה אנחנו חייבים פעמיים ביום להגיד קריאת שמה, יש קריאה של שחרית וקריאה של ערבית. קריאה של שחרית ושל ערבית מרומזים על ידי את השם הזה, משכן, משכן, העדות. זאת אומרת, המשכן העדות הזה הוא עדות, כמו שאמרתי לשיעור שהיה קודם על ויקל, שהוא עדות, עדה זה משהו שלעולם ועד, זה משהו תמידי. זה לא רק כמו עדות, זה גם משמעות תמידית, משהו תמידי, שהוא שייך לעל מוות. אז זאת אומרת, אלה פיקודי המשכן, זה המקום איפה שאתה מוצא את הבאר, שנותן לך את החיים, את העל מוות, שזה מים חיים של על מוות, שנותנים לך את האפשרות לקדש הכל כדבר שהוא אלוהי, ושיהיה בכל מקום, ושיהיה, שעל ידי זה כל מי שיש לו אוזניים לשמוע יגיד שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. זה המקום שהוא בכל מקום איזה אספס קוונטי שנותן לנו את המפתח. הכל יכול להיות ישר עם אל, הכל יכול להיות רק ישראל, כל המקום המדבר, כולם תהיו איזה יום במקום המדבר הזה, ובמדבר הזה שזה מקום של הדבר שאתם צריכים לקבל את האלוהות, אתם צריכים למצוא איפה הבאר נמצא, ומהבאר הזה תוציא את המים חיים, ומהמים חיים האלו תוכלו לראות את כל דבר בצורה מבוארת, ואחר כך תבנו את המשכן הפנימי שהוא שמע ישראל. תבנו את עצמכם על ידי התפילה, ועל ידי התפילה הזאת יוצא המשכן, וביום ובלילה אתם תהיו תמיד באור. Alors ça c'est le grand secret de Ele Pikoudé Amishkan. Le terme Amishkan est reporté deux fois, et là le Rav Abu Hatzera souligne la chose et dit tiens, voilà, Mishkan Gamatria Shema, top niveau, Shema. Ah, Shema, c'est Gam Kadosh, Begamatria. Alors, bien sûr, la valeur numérique de Shema, c'est 410, ça nous rappelle les 410 ans que le temple lui-même a duré, le temple de Salomon. Et donc, en fait, Mishkan, si c'est répété deux fois, c'est parce qu'il y aura deux fois par jour, nous sommes censés dire le Shema Israël, la prière du Shema, Shema Israël, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. C'est-à-dire, écoute Israël, l'Éternel est ton Dieu, l'Éternel est ton. Alors bien sûr, dans le Midbar, qui est le lieu de la parole, Midbar veut dire Midavar, le lieu de la parole, qui n'a pratiquement qu'un statut, si ce n'est que d'être celui d'un lieu, et d'un lieu qui va être un espace sacré dépouillé dans lequel on devra passer un jour ou l'autre, qui qu'on soit juif, qu'on soit Ben Israël directement ou indirectement, on y arrivera tous de toute façon à un moment donné à devoir en arriver là, et qu'il faudra trouver la rectitude envers Dieu. Et donc le passage par ce lieu qui est appelé le lieu de la parole, de la révélation de la parole, la révélation du verbe, Midaba, c'est dans ce lieu-là qu'on devra trouver le BR, qui est le secret de cette paracha, le BR avec son nom sacré ABR ou Evaer, qui est le lieu dans lequel on devra trouver le puits de la sagesse, le puits des eaux de la sagesse, qui apporte la vie, qui est l'élixir de vie et de continuité de vie aux êtres.
Donc le Mishkan n'est pas appelé Haïdout pour rien, puisque le terme Haïdout, hein, le sanctuaire est appelé sanctuaire du témoignage, mais du témoignage, c'est pas qu'un témoignage, c'est un témoignage que ça témoigne, oui, de quelque chose, de l'éternité, parce qu'il est là pour t'amener au Rolam Vaed, hein, le monde qui vient après, qui te sera donné en succession, après, donc, après ta mort, après la mort, donc chacun. Donc c'est ça en fait, il faudra passer par là. Et la Torah, la Bible nous enseigne comment fonctionne ce monde, nous enseigne comment fonctionne notre monde, nous enseigne comment fonctionne notre monde. Voilà, c'est magnifique. C'est magnifique. Mishkan Haïdout, Asher Pakad, Alpi Moshe. Alors qu'il y a ce Mishkan Haïdout, alors voilà, je vous lis, hein, on connaît la traduction du premier verset, et voici les comptes du tabernacle, le tabernacle du témoignage, comme l'a établi par Moïse, par l'ordre de Moïse, Alpi Moshe, en fait par la bouche de Moshe, par le verbe de Moshe, hein, service des Lévites, hein, sous la direction de Itamar, fils de Aaron le pontife. Alors là, le nom qui va nous jaillir aux yeux, ça va être fils de Itamar, le fils de Aaron, non, par la main de Itamar, le fils de Aaron le pontife. Alors là, le Kohen, le prêtre, le grand prêtre. Alors Aaron, oui, c'est le grand prêtre. Hein, Aaron, qui est le grand prêtre, frère de Moïse, hein, celui qui réalise le tikkun et qui aide chaque personne à réaliser le tikkun, hein, eh bien, il a un fils qui s'appelle Itamar, et Itamar est la grande clé ici du service de l'œuvre du Mishkan, puisqu'on va voir que réalisé par Itamar va être Itamar. Itamar, ça peut vouloir dire deux choses. Il n'est pas un palmier, ce qui ne veut rien dire, ou alors l'île du palmier. L'île du palmier, c'est déjà mieux. Alors l'île Itamar, c'est l'île du palmier, l'île du juste. Alors bien sûr, le monde, l'univers, c'est des grandes eaux, en fait. C'est un midbar, d'accord, là, ici, puisqu'ils sont dans le midbar, mais en réalité, l'infini est comparé quelque part aux grandes eaux, à une mer infinie. Et là-bas, il faut trouver le point où on peut poser son pied, c'est que sur l'île. Alors en fait, dans cette infinité-là, vers lequel ce paracha est censé nous conduire et nous préparer, hein, eh bien, elle nous dit, dans cette infinité, il y a une île. Et cette île-là s'appelle l'île du palmier, l'île du juste. Et Tamar, la guématria de Tamar, c'est Keketer. Alors ça voudrait dire quoi? Une île du juste comme la couronne. L'île du juste qui est l'île qui est comme la couronne, comme l'infini, comme la représentation de l'infini. Voilà. Une île, on pourrait dire merveilleuse, d'un pays de merveilles, dont Itamar va être la clé, et c'est dans cette île de merveilles dont Itamar va être la clé que nous avons accès avec cette paracha. Voilà. Et là, après, s'ensuit tout le décompte qui se passe dans cette île du Tamar, du palmier suprême qui symbolise le juste. Hein. Voilà. Bon. Alors, אני הולך להגיד בעברית, אלה פיקודי המשכן, משכן, פעמיים משכן, רומז קריאת שמע של שחרית, קריאת שמע של ערבית, עדות, כי זה בגמטריה משכן, גמטריה שמע, מקום השמיעה, אם אתה עושה את עצמך כמו אוזן ושומע במדבר מה אומר את הדבר, אז ככה אתה מקבל את המאמר הקדוש שברא את העולם,
והוא מביא אותך לעדות, זאת אומרת, העדות הזאת זה עדות שיש עוד ועוד חיים אחרי החיים. לכן זה חיים של על מוות, אשר על פי משה, שכל הדבר הזה היה פקוד על ידי משה, הוא בדק כל דבר ודבר שהוא קיבל מבורא העולם שמסר לו את המסר איך לעשות הכל. עבודת הלוויים זה כל השבט לוי, כדי ללמוד וללמד, כי לוי זה שבט שלישי, זה שייך ללמוד וללמד, ולעשות כולם אחים, כמו שהמפתח של ספר עץ חיים בהתחלה, שנותן את ה-12 בחינות ו-12 שבטים ו-12 בתים, אסטרולוגים רומז לנו. ביד איתמר בן אהרון הכהן. אז אהרון הוא הזה שמביא אותך לתיקון, שמדריך אותך כאח של משה, מדריך אותך איך להתקיים בתוך העולם הזה של העולם, כדי לקבל את התיקון שלם וגמר התיקון הזה. הוא הכהן לומד ומלמד, שלמד הוא מלמד אחר כך ומלמד אותך. וכל הזה עבודת הלוויים נתון על ידי מי? על ידי איתמר בן אהרון. מי זה איתמר? איתמר זה שם מאוד ענק. איתמר, אפשר להגיד איתמר, אין כאילו אין תמר? לא. אי, כמו הוואי, כמו אי באמצע המדבר, באמצע אפילו האינסוף, שהאי הזה שבאמצע האינסוף הוא מקום הבטוח שאתה יכול לשים רגל בתוך הים הזה האינסופית. המקום הזה נקרא אי התמר. מי התמר? אי של תמר. תמר זה הצדיק, צדיק התמר יפרח. אז האי של הצדיק, יסוד עולם. והאי של הצדיק יסוד עולם הזה, אי ככתר. כמו שהכתר זה אין סוף, כדי לשכח את האוזן אומרים שזה כמו זה אין סוף, אפילו יחסי, כלפינו, אז האי הזה זה האי האינסופי של הכתר האינסופי. איפה נמצא הכתר האינסופי הזה? בכתר של כל העולמות, ונמצא במלכות די אינסוף. לכן זה נקרא אי. איתמר, רומז מלכות די אינסוף. Voilà. Bon, ben je crois que ça va, hein. On a fini ces petits exemples sur le début de la paracha de Pikoudé. Bien sûr, vous savez très bien que rien que pour être métaire, la moitié des psukim qu'il y a dans cette paracha, ça ferait une éternité. Mais enfin, c'est bien, c'est un bon commencement, ça permet de former, de poser les jalons pour comprendre que la Torah n'est pas un livre à lire, à prendre au premier degré. Voilà. Je vous ai donné juste quelques petits exemples, et il y en a à foison. Voilà. Bon, donc אנחנו סיימנו, נתתי כמה דוגמאות, ויש המון בתוך כל פרשה ופרשה, אבל נתתי הדוגמאות העיקריות כדי להבין ולתת להבין שהתורה זה לא ספר פשוט. יש ויש, הפוך בה והפוך בה, הכל נמצא בה, הכל טוב. Allez, que Dieu vous bénisse à tous et merci bien d'avoir écouté. Au revoir. Les Traots.